В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM туршлийххва рахьва, Дербентлив туршлий мукьува 9-ва, Хасавюртлив туршва 11-тӀай зуьн салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа, дачин дунну бранна Оксана Султанова. Режиссёрнал пультра чӀябур Светлана Сейдхусейнова. ЦалкутӀан вивуллай. Дагъусттаннай тӀайла дувккунни 2018 квешинал МахӀачкъала шагьру хьхьичӀунмай баврин багьайсса масъалар дугьазвуллалисса совещание. Дагъусттан Республикалул ца сиясат партиял 2022 квешиналсса хӀасиллу дунни. Дуниялул хаварду. Утти вайннуя ва цайминнуя гьартарзану бусанну. Дагъусттаннай тӀайла дурккунни 2018 квешинал МахӀачкъала шагьру хьхьичӀунмай баврин багьайсса масъалар дугьазвуллалисса совещание. Му дачин дурнуя Дагъусттан Республикалул бакчи Сергей Меликов. Республикалул кайлув чинал чӀурчӀав дунни ва хархавар бакъасса хъунмасса мархала баврину хъинну чӀявсса шагьрулул цӀуцӀи кӀантӀурду ялунлив чшиврай. Жула ттукрал халлу чӀарну зий шай кӀирисса погода дусса чӀумал газлал мурчул хасса диял дакъашивуртту ялунличай кӀинттул мархала бувсса чӀумал, увкунни Меликовлул. Республикалул властал органнал аьркинссар хьхьичӀ бавцӀусса масъалар дахх буруглан агьалийнан иттах ва мишшаллу буллан агьалийнан хайрданунгу куну. ХӀакьинусса кьини жула хьхьичӀ бавцӀусса цаяла агьаммур масъалану хъанахъиссар хъун шагьру хьхьичӀунмай баву скверду баву, шшуллисса зонарду чӀару даву ва инсантувран бигьасса транспортрал шагьру шшаллу баву. Мукун шагьру хьхьичӀунмай баншиврул ялагу аьркинссар ххуллурду гьартабан, жамаатий транспорт дацӀайсса остановкарду цил багьайкун аьркинсса къайкъуйлул шшаллу дан ва ххуллурдай асфальт багьайкун бихьлан, ххибунни ялагу регионналул кайлув чину. Дагъусттан Республикалул бакчи Сергей Меликовлул къулбаслу дунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматра чӀявсса ва администрациялул бакчийна чӀявсса структурадал подразделениядал цӀусса кайлувчитал битансса хӀукмурдай. Мукун Дагъусттан Республикалул бакчийна чӀявсса паччахӀлугърал къуллугърал кадрардал ва паччахӀлугърал бахшиширтталсса байсса управлениялул начальникну бивтунни Земфира Кашкаева. Дагъусттан Республикалул бакчийна чӀявсса виваллил политикалул ва кӀанттул цила кайлувшиннарал управлениялул кайлувчину бивтунни Наталья Беломирзаева. Дагъусттан Республикалул бакчи Сергей Меликовлул хъинчулий ккарккунни цӀусса шинал байрамналул гьантрай Дагъусттан Республикалул хӀукуматра чӀя ва бакчийнал администрациялул чӀя сакин бувсса хархавар бакъасса апатӀрумура хас баврил анавархъиннарайсса штабрал даву. Хьхьусса цинярдагу аварияртту цахьхьу кьинул мутталимура хас турну цинярпагу хьхьичӀ бавцӀусса масъаларду шшаллу буллай буссия ми, увкунни Меликовлул. ДакӀнин бутан Дагъусттаннал муниципалитетирттай цӀусса шинал байрамналул гьантрай сакин бувну буссия зувива оператив штабру. Миккугу зий буссия биттурбай властрал органнал 1600-ннай ливчусса зузалта. Дагъусттан Республикалул ца сиясат партиялул регионналул агьалий кьамул байсса къатлул 2022 квешинал дурсса хӀасиллайн бувну халбивгьуну бур 3682 дагъусттанлувтурал аьрзри. Миннува 2228-ва хъинчулий ккавккунни. 869 инсан цала-цала къайгъурдашал бувкӀунмай Паччахӏлугърал Думалул депутаттура чӏан, 1883 Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттура чӏан. Регионналул жамаӏатрал агьалий кьамул байсса къатлул кайлувчий, парламентрал депутат Елена Ельниковал мукъурттин бувну агьалийнал аьрзарду шинай-шинайн чӏяву хъанай бур. Ва кӏицӏ бунни регионналул партиялул отделениялул кайлувчий Сергей Меликовлул партиялул дуллалисса даврил ялув авцӏуну ушиву. Шаллу бувсса масъалар давух бур пенсиярду бишаву, хӏаллих шиннарду тӏалав даву, мухӏтаж миннан кумаг баву, санаториярдайнсса путёвкарду тӏалав даву ва цаймигу масъаларду. Агьаммур масъала «Аьрасат» партиялул программалул агьалийнан кумаг баву, кӏицӏ бунни Ельниковал. Му бакъассагу ЦСРС партиялул Дагъусттаннайсса отделениялул хъунмасса кумаг бувссар, хасса аьралий операциялув гьуртту хъанахъи миннан гуманитар кумаг биян бавриву ва миннал кулпатирттан чӀарав бавцӀун вуссар. Хасавюртулал янна устӀаххайсса базаллувсса контейнернацӀух цӀулал чӀушив баян бунни МЧС-рал пресс-къуллукъраву. ЦӀулищшандан МЧС-рал зузалтӀ бучӀаннин цӀу дагьну дия 200 метралийх. ЦӀулищшан дунни кӀурххицӀун сят мукьунни, ивкӀусса вацӀун цӀерду хьусса цукӀуй акъар. Гьавалул тахарзия шаврин бувну регионнал энергетиктал хӀадурну бурххар хабар бакъасса иширттайн. ЦӀанагу Россети Северный Кавказрал зузалтӀ зийбур тукӀрал халлу дурцусса кӀанттурдай. ЦӀанасса чӀумал зийбур зуйва энергетиктурал бригада. Компаниялув кӀицӀ бунни яла зяхӀматсса иш МахӀачкъаллив, Къаякъантуллал, Дарбантуллал, Хасавюртуллал, Шамилла районнай бушив. Хасса аьралий операциялув гьуртту хъанахъисса Ильяс ХӀамидовлущал хьунавкьунни ЦӀусалакрал районналийсса ТӀухьчардал шяраваллил бакӀчи Башир Алхулаев. Ильясдал басрай лавгуссар мобилизовать буву миннал цалчинсса кьукьравух. ЦӀана тӀурчча цаппарасса гьантрай игьалаган шавяйн увкӀуну ур. Шяраваллил бакӀ дургьу миннащалсса ихтилатраву Ильясул бувсунни цалла частал тавурттал дязаннив бушиву ва душманнал битуххитулул цӀаравун чаччани багьайшиву. Мунал кӀицӀ бунни цуксса зяхӀматнугу душманнай гьучкъавукуну хьхьичӀунмайнай бушиву. Башир Алхулаевлул цӀуххаву дунни аьралийнал кулпатран цаькину дуссарив ва администрациялул чулуха багьайсса кумаг бантӀишив бувсунни. Ильясул дакӀнихтуну барчаллагь увкунни цала кулпатрахсса къулагъасрах ва кӀицӀ бунни Украиннавсса жула аьралийтал шаймур буллай бушиву хъувшаву ласун. Дагъусттаннай хъунмасса мархала баврин бувну республикалул 60 000-най ливчусса инсантал ливчӀунни къатраву тукӀ ва гъилишиву дакъа. Хъунмасса мархала баврин бувну Дагъусттаннал Госавтоинспекциялул хӀукмугъунни республикалул автомобилал хуллурдайсса цаппарасса участокивдай мухчаншив дурччаву мурадрай машинарду занакъа битан. Хасну МахӀачкъалливсса КъиргъутӀисса даххуласул къатрачӀату Талги посёлокрал поворотрайн бияннинсса кӀанттурдай. Му бакъассагу ведомстволал бусаврин бувну иш багьарчча шупӀиртура шапи хъянтӀиссар хьхьукьини къакуну Госавтоинспекциялул подразделениярдайн уьч. Дарбантуллал районналий цӀанасса чӀумал датӀлайбур Пекиннал капусталул бакӀлахъия. Миккун бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул шяраваллил хозяйстволул министрнал цалчинма заместитель Шарип Шарипов, шяраваллил хозяйстволул управлениялул начальник Юсуф Герейханов, Дагъусттаннал опытрубай станциялул директор Киштили Куркиев ва профессор МяхӀяммад Баратов. Шарип Шариповлул чӀурчӀав дунни Дагъусттаннай бувгьушив шалагу Аьрасатнав дугьан каккан дурсса каланналул хъуруннал 20 процент. 40 процент хъурунналгу дургьуну дур Ухсавнил Кавказрал федерал округрай. Утти кутӀану спортрая. Дагъусттаннал шагьрудай январь 8-тӀайла дукканнай дур спортрал личӀи-личӀисса бясчаллу. Миннувух грекнал ва римнал лачӀун буккаврил, кӀусса атлетикалул, ушу-сандалул, тархъансса лачӀун буккаврил, тхэквондолул чемпионатру. Жу бусарду «ЦӀусса хабарду». ТивичӀи дишира хъиривсса передача.